Ukosuleleka kwabasebenzi apha kukhokhelele ekuvalweni mba kwamagumbi amane ezonyango kwesi sibhedlele. Iklinikhi encedisa abantu abaninzi nayo ivaliwe kwethutyana ngenxa yolusuleleko. Amawodi amane avaliwe. Phakathi kwalowo amawodi mane avaliweyo kukhona nematernity. Isibhedlele sinoogqirha abasixhenxe abakwi-quarantine. Kukho izityholo zokwesulelana phakathi kweziguli oluthathe olunye unyawo. There is no section here that does not have a positive member of staff, and all of those people are still working here. But surprisingly, what has happened is that only one member of the management tested positive. The rest of the management is on quarantine as we speak. Isebe lezempilo lithi landela yonke imiqathango, kodwa ukuvalwa mba kwesibhedlele akuyonxalenye yaloo miqathango. Isibhedlele asizukwazi ukuvala sona, asinakwazi uvala isibhedlele nanini na. Okwesibini, abantu kufuneka icace lento kokuba i-contact tracing i-clear. Akuthethi uba xa kukhona umuntu ochaphazeleke intsholongwane, wonke umuntu obekuloo ndawo nobe se-second floor nobe kwenye ibuilding uchaphazelekile. Kwiindaba ze-SABC, ndinkululeko Nyembezi, eNgcobo.